Deputadu bankada Fretilin, José Agostinho Somocho, husu ministériu relevante sira tenke iha servisu interministeriais hodi halo manutensaun iha área tasi-ibun, hodi kombate krime Timor-Leste. Atuál Prezidente Komisaun B, ne'ebé trata asuntu kona-ba defeza no seguransa, José Agostinho Somocho, hato'o nia intervensaun ne'e iha diskusaun plenária tersa-feira semana ne'e iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál. Deputadu Fretilin ko'alia ida-ne'e hatán ba preokupasaun husi deputadu proponente sira iha diskusaun plenária kona-ba seguransa rai-laran relasiona ho kazu oho malu ne'ebé akontese loron hirak liubá. Deputadu Fretilin, atuál Prezidente Komisaun B, husu Ministériu Transporte ho Ministériu Obras Públikas atu halo iluminasaun husi área tasi-ibun, hahú husi Hotel Arbiru Beach, Ponte BJ Habibie, to'o área Cristo Rei. Atu kombate kriminalidade sira-ne'e tenke iha servisu interministeriais. Por ezemplu, iluminasaun ba dalan Dili laran ne'e. Nakukun, com certeza, krime sira-ne'e sei akontese nafatin. Tanba ida-ne'e maka husu ba Ministériu Transporte ka Ministériu Obras Públikas para atu haree lalais iluminasaun iha tasi-ibun ne'e. Por ezemplu, husi Arbiru Beach mai to'o Farol, Farol ba Ponte Habibie, Habibie ba fali be Cristo Rei. Ida-ne'e tenke halo nia manutensaun, tanba iluminasaun ne'e uluk iha tiha ona, depois la iha manutensaun maka agora mate hotu nakukun. Ne'ebé, nia hatutan, normalmente krime mosu tanba bainhira iha tuku 7 ka tuku 8 kalan, dala barak motór no kareta balun sei para iha nakukun laran, iha área tasi-ibun, no balun halibur grupu iha área tasi-ibun hodi hemu tua. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.